Cartera. ¡Vamos! Agarren su mascota, ve. Ay, mascota, tranquilo, siéntate.